Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ шыва кӗмелли тапхӑр, ҫӗршыв шайӗнчи спорт мероприятийӗсем тата кинофестиваль пӗтӗмлетӗвӗ. Ҫак темӑсене паян Правительство ҫуртӗнче республика Пуҫлӑхӗ тунти кунсерен ирттерекен канашлура сӳтсе яврӗҫ. Лару пуҫлансанах республика Пуҫлӑхӗ ҫулсен инфраструктурине аталантармалли хушма мерӑсем ҫинчен хушу кӑларнине пӗлтерчӗ. Унпа килӗшӳллӗн муниципалитет пӗрлешӗвӗсенче ҫӗнӗ ҫул-йӗр хута ямалла, халӑха юсавлӑ транспортпа тивӗҫтермелле. Михаил Игнатьев Питӗрте иртнӗ экономика форумӗ пирки те сӑмах пуҫарчӗ. Раҫҫейре пӗрремӗш хут инвестици климачӗн рейтингне йӗркеленӗ. Унта ҫӗршыври 21 субъект хутшӑннӑ. Регионсене тӗрлӗ енчен хакланӑ. Сӑмахран, ҫул-йӗр пахалӑхне тишкернӗ, налук тӳлессипе мӗнле ҫӑмӑллӑхсем панине пӑхса тухнӑ, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарма мӗнле йышӑнусем тунине тӗпченӗ. Ларура тӑватӑ ыйту пӑхса тухрӗҫ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне ирттермешкӗн мӗнле ӗҫсем туса ирттерни ҫинчен вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов каласа пачӗ. Нумаях пулмасть Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне ирттермешкӗн хатӗрленнипе ҫыхӑннӑ ыйтупа канашлу ирттернӗ. Мероприяти кӑҫал ҫӗршывӑн 85 субъектӗнче иртет. Унта 748 пин ҫын хутшӑнмалла. Вӗсенчен 93 проценчӗ вӑтам шкултан кӑҫал вӗренсе тухакансем. Вырӑс чӗлхипе математика предметне яланхи пекех пурин те тытмалла. Ыттисене суйласа илнӗ тӑрӑх. Ҫапла майпа Чӑваш Енре 7 пин те 100 ҫамрӑк пӗлӗвне тӗрӗслӗҫ. Пӗлтӗрхи ҫитменлӗхсенчен хӑтӑлас тӗллевпе кӑҫал вӗрентӳ тытӑмне улшӑну кӗртнӗ. Экзамен ирттермелли 38 пункта сӑнав тата тимӗр шыракан хатӗрсемпе пуянлатнӑ. Тӗрӗслев материалӗсене ятарлӑ служба вырӑна ҫитерет. Унсӑр пуҫне васкавлӑ лини телефонӗ ыйтусене уҫӑмлатма май парӗ. Шыва кӗмелли тапхӑр пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Пӗлтӗр республикӑри шыв объекчӗсенче 68 инкек пулнӑ. 61 ҫын путса вилнӗ, ҫав шутран вуннӑшӗ – ҫул ҫитменнисем. Кӑҫал вара ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пилӗк ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Пӗри – ача. Пурӗ 16 пляж тата шыва кӗмелли ятарлӑ 18 вырӑн уҫмалла. Шыва кӗмелли тапхӑра муркашсем хатӗр. Улатӑр, Элӗк, Патӑрьел, Хӗрлӗ Чутай, Елчӗк тӑрӑхӗсенче вара ку енӗпе начар ӗҫлеҫҫӗ. Ыйтӑва вӗсен ҫывӑх вӑхӑтра татмалла. Тӗп хулара пляж ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче уҫӑлӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта икӗ кун каярах. Михаил Игнатьев ҫулла пушар тухас хӑрушлӑх вӑйланнине асӑрхаттарчӗ. Иртнӗ эрнере Шупашкар лесничествин территорийӗнче ҫулӑм алхаснӑ. Ӑна сӳнтерме 40 ҫын тата 12 техника хатӗрӗ хутшӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ асӑрханӑ ҫитменлӗхсене ҫийӗнчех пӗтерме ыйтрӗ. Ҫулла Чӑваш Енре Раҫҫей шайӗнчи 18 спорт ӑмӑртӑвӗ иртмелле. Унта 10 000 ытла ҫын хутшӑнӗ. Ҫӗршыври пенсионерсен спартакиадине ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче йӗркелӗҫ. Тепӗр тӑватӑ кунтан каратэ енӗпе тӑххӑрмӗш Европа чемпионачӗ иртӗ. Ӑмӑртусене йӗркелеме федераци бюджетӗнчен 15 миллион ытла укҫа уйӑрӗҫ. Шупашкарти кинофестиваль епле иртни ҫинчен культура министрӗ Вадим Ефимов каласа пачӗ. Мероприятие кӑҫал 15 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Уяв вӑхӑтӗнче 120 ытла мероприяти иртнӗ. Паллӑ артистсем халӑхпа тӗл пулнӑ, вӗсен ыйтӑвӗсене хуравланӑ. Вадим Ефимов кинофестивале йӗркелеме пулӑшнӑшӑн тӗп хула администрацине тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансене тав турӗ. Михаил Игнатьев уяв уҫӑлнӑ кун Ҫеҫпӗл кинотеатрта Чӑваш патшалӑх гимнӗ мӗншӗн янӑраманнипе кӑсӑкланчӗ. Сентресем ҫинче республикӑра кӑларакан продукцие те асӑрхаман вӑл. Кун пек ҫитменлӗхсем малашне пулмалла маррине хытарсах каларӗ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика.